Kristus, iatu Kapenombanta dadi lan sanganna Puang Matua Ambe', na Puang Yesus ia panganta'na Puang Penaa Masallo'. Amin. Salama' dio mai mintu' to masallo', Puang tallu sangbua bannang urrondongkomi sola nasang. Rondong duka kalemi. Diben attu Jumaat Limbong Langi'i, umpakendek pa'pudian ba'tu bating ullendu'i penanian, na mangka to la napatarru' penanian keluarga dio mai Biak. Disilahkan. Amin. Percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kau izinkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. La tabasa tu kadanNa Puang lan mai Pa'pudian 39, aya' 1 sae lako aya' 6. tu umpatu a'ganna tolino. La tabasa sisonda-sonda. Lu lakona pangngala sengo lako Yedutun, pa'pudianna Daud. La kusanga' tu pudukku, ke sitingayopa' to tang mekaaluk. Kupakari'mi bangmo tu kaleku, tang ma'kada sia kupakappa. Ma'loko-loko bangna' sisayuran melona, apa sakarangngan-rangnganna karossoangku. Pitu menangku, marassanmo ma'tangnga-tangnga, dukkumi tu api. Manera umbukka' sadangku ma'kada. Angkuissanni tumba katangmarendinganna a'gangku. Sia tu katuoangku butung bayo-bayo bangri dio olomi. Iatu mintu' tau timbayo bangri susi bayo-bayo. Apa tae' naissanni minda la umpomaruai. Amin. Lan te katuoangku, lan sussa sia manaman tapenanianni sola nasang. Jemaat Tallunglipu, umpakendek pa'pudian langngan Puang, tu tontong tapatongan la umpamatoto'ki' massola nasang, na mangka to napatarru' trio keluarga dari Biak. Puang Yesu, da mitambaika' lan te lino kinai tuo, susi tu mangka dipogau' tempon dio mai. kami sejenak berdiri sebelum kami kembali ke tempat duduk. Atas nama pimpinan Majelis Gereja Toraja Jemaat Tallunglipu dan seluruh warga jemaat Tallunglipu merasakan duka yang dialami dan kita alami bersama. Dan kami terus berdoa untuk rangkaian acara dan upacara pemakaman orang tua terkasih yang masih akan terus berlangsung beberapa hari ke depan, tetap berjalan dalam tuntunan dan penyertaan Tuhan. Kupokada sidi' kumua, iate to matua, anggota jemaat Tallunglipu, dan hari Minggu kemarin diberi kesempatan kepada jemaat Darra Tallunglipu karena tallung minggu mo berdiri sendiri tu kelompok nanii indo' to pissan. Iya. Jadi, ko susimoto, angki rampo sola nasang mewakili jemaat kikua tontongkomi matoto', sola nasang mintu' anak ampo sia rapu tallang, tontongkomi kipassambayangan. Umbai padamo to, kurre sumanga' salian dio mai kamatean. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai Engkau dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayanimu. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayanimu. Ku tetap setia, ku melayanimu. Massambayang. Moiraka na sitaranak pa'di' inde katuoan ke belanna katuoan sunga'. Sia moiraka na mata'ka' te mai batang kaleki. Moiraka na mata'ka' te mai tangnga'ki umposara'i tu ma'rupa-rupa sara' lan te allo totemo, Puang. Apa tang la mendadi sakkalangan lako kami sola nasang rampo umpennoloikomi lan te attu totemo. Buda tu kipapayan, mendadi tanda tasikna kamamaliranki mati' kalemi, Puang. Tanda tasikna kaussoronganna katuoanki mati' kalemi lan te attu totemo. Ma'iringanna raka kisorong tu mintu' a'gan katuoanki, tangnga'ki, batang kaleki sia penaangki mati' kalemi. Sadia lan tolo talingi tu diona sura' madatummi, tu la mendadi pa'pakatana, la mendadi pa'pakilala, la mendadi kamatotoran lako kami sola nasang. Kumua natontong batta' te katuoanki, batang kaleki, tangnga'ki, untingayoi te diona sara' tu marassan lumingka sitetena palumpunan batang rabukna indo' kipakaboro' sia mangka umpakaboro'kan. Inde pesuammi tu mipapake attu totemo, o Puang, Penaa Masallo'mi. Tontong nasattuanan la ussundunni te taummi, anna ma'din mipapake ma'kada lako kami sola nasang. Sia kami mintu' sola nasang tu la ma'peranginna, Puang. Patoyangi tu ma'rupa-rupa a'gan la mesakkalanganni. Pamasianni tama penaangki sola nasang inde kadammi dikua na mendadi misa' kabattaran, na mendadi rongko' lako kami sola nasang lan te luba' pamadusen. Pa'de pagarri' sala budangki, Puang, mitarima sulekan te massambayang. Menggaroto' lan Puangki Puang Yesus sia panglalan kasalamananki. La kubasa tama la tangngata sola nasang dipilei lan mai Ayub pasala' 1 angka 6 sae lako angka 22. Ayub pasala' 1 angka 6 sae lako angka 22. Nakua tu ulunna kada, nakua, kamarurusanna Ayub tang tileluk, moi anna diparampoi tongan kamandasan. Kamarurusanna Ayub tang tileluk, moi anna diparampoi tongan kamandasan. Angka 6 nakua, den sangallo saemi tu mai anakna muane Puang Matua umpennoloi Puang. Sia sae duka tu deata bulituk nasisolan. Ma'kadami tu Puang lako deata bulituk nakua, umbara tu munii sae? Mebalimi tu deata bulituk lako Puang nakua, sulena' salamba salao, sia lu lako lu dio mai lan lino. Ma'kadami tu Puang lako deata bulituk nakua, mupemarangamoraka tu taungku Ayub? Belanna misa' tau dao kuli'na padang tae' susinna, lendu' tongan mengkaolana, bulo lollongna sia mataku'na lako Puang Matua, sia umpatoyang kalena dio mai kadake. Mebalimi tu deata bulituk lako Puang nakua, ungkataku' kumua la bangraka Puang Matua tu Ayub? Tang kamu kalenaraka urrinding pala'i sia banuanna, sia mintu' ianan napoapa tiku lao? Sia mipassakke tu bura rangka'na, sia kerangngan tongan tu mai barang apanna lan tondok. Apa iake miete' tu limammi, ammi pata'pai tu mintu' ianan napoapa, ma'apai nala tang mempayan sorong boko' dio mai kalemi? Ma'kadami tu Puang lako deata bulituk nakua, manassa iatu mintu' ianan napoapa lan nasang kuasammu, sangadinna da' muete' limammu umpata'pai kalena. Pakalan tassu'mi tu deata bulituk dio mai olona Puang. Den sangallo tonna marassan tu mai anakna muane sia anakna baine kumande sia unniru' wai anggoro' lan banuanna siulu'na tu pa'bunga'na. Saemi tu misa' pesua lako Ayub nama'kada nakua, iatu mintu' sapi marassan dipa'tengkoan, sia iatu keledai pirang marassan kumande dio rula' pekena. Pakalan saemi tu to Seba ullaoi anna rampai iatu mai taummi napatai pa'dang. Aku mannamo to tilendok sae la umpokadangkomi tu iannato. Marassan bang siapa tu tau iato ma'kada, saemi tu to senga' nama'kada nakua, iatu apinna Puang Matua songlo' dao mai langi', anna kandei tu mai domba sia mintu' taummi napissanni. Aku mannamo to tileluk sae umpokadangkomi tu iannato. Marassan bang siapa tu tau iato ma'kada, saeomi tu to senga' ma'kada nakua, iatu to Kasdim umpasadia tallung tuntunan tau. Ullaoi tu mai apa, ullaoi tu mai unta anna rampai. Iatu mai taummi napatai pa'dang. Aku mannamo tu tilendok sae umpokadangkomi tu iannato. Marassan bang siapa tu tau iato mai ma'kada, saeomi tu to senga' ma'kada nakua, iatu anakmi muane sia anakmi baine marassan kumande sia unniru' anggoro' lan banuanna siulu'na tu pa'bunga'na. Pakalan saemi tu talimpuru' sambali' mai padang pangalaran, unnangka'i tu a'pa' te tuku banua, anna songkai tu to mangura iato, anna mate nasang. Aku mannamo tu tilendok sae umpokadangkomi tu iannato. Attu iato ke'de'mi tu Ayub. Nakake-kake tu bayu lamba'na sia nauku'-uku'i tu ulunna. Nalumba rokko padang tukku menomba anna ma'kada nakua, ma'kale-kalena' tassu' lan mai pa'tambukanna indo'ku. La ma'kale-kale dukana' sule lako. Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule, sanganna Puang la dipudi. Lan te mintu'na te, iatu Ayub tae' nakasalan, sia tae' nasangai tang sipatu tu misa' penggauranna Puang Matua. Amin. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Kristus. Ko la moraina' tu ma'basa to mai tarru' pa kutiro-tiro buda-buda tu siulu'ta mambela sae. Na sedangkan kita inde mai kampung allo-allo ki inde mai Toraya pa tae' tatapahang tongan itu bahasa Toraya, jadi la kupasikui rau ta'naka bangmo lako. Bapak Ibu Saudara-saudara, ada sebuah cerita yang kelihatannya sederhana sekali. Namun setelah melihatnya lebih dalam, rupanya dia mempunyai makna yang luar biasa. Cerita tentang seorang muda dan Allah. Bahwa ada seorang pemuda yang disuruh oleh Allah untuk mendorong sebuah batu yang sangat besar. Batu itu begitu besar, lalu kemudian Allah menyuruh satu orang pemuda seorang diri untuk mendorongnya. Pemuda ini menuruti perkataan Allah. Dia berusaha dengan semaksimal mungkin, sekuat tenaga, berbagai macam cara dilakukannya untuk mendorong batu itu, tetapi berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, batu itu tidak bergeser sedikit pun. Lalu pemuda itu datang kepada Allah bertanya, "Tuhan, mengapa Kau menyuruh saya mendorong batu itu secara sia-sia? Sepertinya tidak ada artinya bagiku dan sepertinya itu merugikan bagiku dan sepertinya hanya membuat diriku ini tolol dan bodoh, melakukan hal yang tidak mungkin saya bisa lakukan." Dalam komplainnya kepada Allah, Allah mengatakan kepada pemuda itu, "Hei anakku, mengapa kamu katakan dirimu tidak berguna? Mengapa dirimu mengatakan engkau tolol? Mengapa engkau melihatnya sebagai sebuah kesia-siaan, tidak berguna dan tidak berarti? Sekarang lihatlah dirimu. sebelum kau mendorong batu itu, sebelum berusaha menopang batu itu, dirimu tidaklah sekuat sekarang setelah engkau berkali-kali menggunakan berbagai macam cara untuk mendorong batu itu. Dulu dirimu tidak sekuat sekarang. Sekarang lihatlah tanganmu, begitu kekar dan berotot. Dulu engkau orang yang tidak sabar, sekarang engkau jauh lebih sabar dibandingkan sebelum engkau melakukan apa yang telah Aku suruh. Bapak, Ibu, saudara-saudara, dalam peristiwa ini, apa maknanya untuk kita? Apa pesannya? Bahwa seringkali apa yang Allah nyatakan menurut kita itu adalah sia-sia, menurut kita tidak ada artinya, menurut kita merugikan. Tetapi ternyata menurut pandangan Allah itu berguna bagi kita. Itu membuat iman pemuda itu jauh lebih bertumbuh. Membuat kekuatan pemuda itu jauh lebih kuat. Karena apa? Telah melakukan sesuatu hal. Sekalipun menurut ukuran pemuda ini, nakua, "Apa rasa rokok suruh ni tiba-tiba tak marah di biar ni pada bodoh." Tetapi ternyata di hadapan Allah ada hal yang jauh lebih bermakna. Dan saya yakin dan percaya keluarga tidak menyediakan itu dikua nasialai tau. Tidak. Tapi keluarga menyediakan itu, memberikannya itu, bahwa inilah ungkapan syukur kami kepada Tuhan bahwa ullendu'i te indo' kipakaboro', napanundu'kan situru' passakkena Puang Matua, napapasikkolakan, naadaikan kikina, kiappa'i tu susinna totemo. Na den te mai passakkena Puang Matua totemo. Apa la kibalaran tu pa'kaboro'na Puang Matua ullendu'i tomatuangki, iamo te mai. Menjadi sebuah pengakuan iman kumua den sia tu passakkena Puang Matua do kaleki, inde komi sola nasang ta simanang-mananni takande sola nasang tabatta. Le. Saba' den raka tau tunu apa tae. Apa den ia tu diangkaran. Menjadi berkat bagi banyak orang. Pakutole pa da'ona lambu' penaa ba'tu masannang te mai keluarga umpasakkarangki, tappu sisangkianni kita lalu tondok. Da'ona berkat to. Hati-hati Bapak Ibu Saudara-saudara, tasusi ri Ayub kumua, moi mintu' tu dombana, moi mintu' ontana, moi mintu' taunna, moi mintu' anakna. Pissan pa'de pata'ra na mendadi misa' sakkalangan untiro salai kumua, tang naporai Puang Matua, tang naporai Puang tu Ayub, tidak. Tetapi Alkitab mengatakan bahwa iatu mintu'na to. Tae'ra namakada tu Ayub kumua tang sipatu tu pa'poraianna Puang Matua, napogau' Puang lako kalena, tidak. Tetapi suatu pengakuan hal yang luar biasa yang keluar dari iman Ayub. Dikua umpokadai lan pa'basanta kumua, iatu rangimi kumua tae' nasangmo tu mintu' apa. Bahwa harta tidak pernah menjadi penghalang dalam dirinya. Harta tidak pernah menjadi jaminan untuk taat kepada Tuhan. Mau ada harta, mau tidak ada, mau diberkati, mau tidak diberkati, mau habis semua, tidak ada persoalan. Dikua umpokadai, malingguntu'mi tu Ayub. Naku'ku'i tu belokna, nakake-kake tu bayu lamba'na, namalingguntu' tukku rokko padang, nama'kada kumua, "Puang, umpa'benganni Puang unnalai sule." Sanganna Puang tu dipudi. Kalimat terakhir, sanganna Puang dipudi adalah sebuah ungkapan syukur. Tae' nakurre sumanga'i Ayub kumua kurre sumanga' Puang miala nasang tu anakku, tae'. Tae' duka nakurre sumanga'i Ayub kumua miala nasang tu mintu' ewanangku, tae'. Pa nakua Ayub, nakua, "Moiraka mialami Puang Matua pakurre sumanga', den sia attu mibenna unnikmati, untuo sisola te mai anakku 10. Den sia attu mibenna te mai ewanan na den dio kaleku." Umba la'bi dikka' tau, tae' den apa nabelan napui, tempon dadinna, sae lako totemo, malaku anak lako kalemi, tae' mibenni. Aku te, miben sia anak 10, kurre sumanga'. Den sia tu attu minii benna nampui anak. Den sia tu attu minii benna umparakai te mai mintu' ewanan, kurre sumanga'. Daripada sama sekali tidak pernah ada. Iamoto nama'kada tu Ayub, "Terpujilah nama Tuhan." Tuhan yang memberikan, Tuhan yang mengambil. Terima kasih Tuhan. Engkau telah memberikan kesempatan hidup bersama dengan anak-anakku. Daripada orang tidak pernah menikmati bagaimana rasanya cintanya memiliki anak. Terima kasih Tuhan, Engkau telah memberikan saya banyak unta, kambing, domba, dan segala macamnya. Karena apa? Banyak orang tidak pernah memiliki. Sehingga tidak pernah menjadi persoalan dalam diri Ayub ketika semuanya itu diambil oleh Tuhan. Kusanga bai la takoduko ma'kada lako mintu' tomatuangku sesiulu' anak kampo'na inde to malute disa'bu Nene' Dani. Tae' ra dikurre sumanga' tu kamatean. Tae' na dikurre sumanga' tu kamapa'diran, pala tako ma'kada situru' kapatonganan susi Ayub kumua, ondo kurre sumanga' Puang Matua. Dissia dika' te attu pirang pulo taunna kinii tu sola te indo'ki. Ondo kurre sumanga' Puang Matua. Menda dipassakke sia lako kaleki te mai pa'pakilalanna tomatuangki. Kurre sumanga' na dissia te mai katuoan kitarima susi te totemo. Kurre sumanga' na dissia te mai attu kinii parakai te tomatuangki. Mala'bi' dika' tau. Tae' te mai rengke'na tae' nakititta belanna a'gan senga'. Kurre sumanga' te kita, dessiapa tu attu tanii papaini tu pa'kaboro'ta. Karena itu semua yang kita nyatakan di tempat ini adalah semuanya untuk Tuhan. Mentama na dua milo ba'ba dina kutiro disura' jo ucapan selamat datang le. Iya. To spanduk. Lan te alukna. Aluk. Jadi iatu la untama lan te, iatu la membayang lan te kasiumpuran ia sisola Puang belanna aluk ia. Dalam pengakuan seperti itu, Bapak Ibu Saudara-saudara, itu adalah sebuah ungkapan iman kumua, na la denraka te apa ke na tang passakkena Puang Matua. Kutole pa ia pole ke susi to tomatuangku siulu' sola nasang. Sudingi denpi te attu, sudingi denpi te apa. Sebelum Tuhan mengambil hidup kita, sebelum Tuhan mengambil semua yang ada pada diri kita, la tapai. La tapai te katuoan. La tapai tu mintu' apa. Tapopekiangga'i. Bagaimana membuatnya berharga? Hidup ini bagaimana dibuat berharga di mata Tuhan dan di mata orang lain? Ya. Da' na susi tu biasa napokada Pendeta Elvis, bambeya sia de' melayani sama ila. Iyo. Pa biasa mo dikka' nasanga to Pandita Moksi. Ada sebuah TikToknya yang luar biasa. Nakua, 30 mo taunna mate, 30 pa nagatai bang tau, kuhe te sia anu pisan tu nato ule kita masarangna. Ia tu nato pa teni anu pisan, mintu' tau digaga. Karena apa? Meninggalkan semua kesan yang tidak baik. Karena itu la tapai te katuoan. Buatlah berharga di hadapan Tuhan dan sesama, supaya susi de' to 30 mo taunna mate dikua, ia dikka' teni anu dikua ke nato apa. Saba' ia tu nato lendu' tau melona tangnga'na. Lendu' tau kinawanna. Semua orang yang berada dekat dengan kita begitu menikmati damai sejahtera. Palendu' ia masusanna ke sengki' komi, oh, tati beru-beru, jomo itu to sengki' kan. Jomo itu segala macamnya. Bapak Ibu Saudara-saudara, sekali lagi, semua apa yang ada pada diri kita, mari kita buat berharga di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama. Karena sekali lagi, sekalipun kita mengalami duka, sekalipun kita mengalami banyak pergumulan, tetapi jangan karena pergumulan itu justru menjauhkan kita daripada Tuhan, tetapi justru itulah yang akan membuat kita semakin dekat kepada Tuhan. Sama halnya dengan pemuda tadi. Menurut ukurannya tidak ada artinya baginya. Tetapi ternyata menurut Tuhan luar biasa karena dia semakin kuat dan sabar. Da' ona iate a'gan kamapa'diran belanna kamalen bokoranna te tomatuanta. La umpatoyang tu katuoanta dio mai Puang Matua. Tapi la susiki' tinde to mangura kumua moiraka na den kapa'dian, moiraka na den mapa'di. Belanna kamembokoranna inde indo'ta. Apa la tontongki' sama toto'-toto'na lan kapatonganan. Belanna misa' tu rannunta to ma'patongan. Apa tu rannunta to ma'patongan? Akulah kebangkitan dan hidup, barang siapa yang percaya, ia akan hidup, walaupun ia sudah mati. Yohanes 11 ayat 25. Moiraka namam sisarak muangi tipudukna tu indo'ta. Tapi jaminan dalam Kristus karena iman, dia akan hidup kembali. Dan ini yang selalu saya sampaikan secara sederhana bagi jemaat, kukua, iate mai kematian, umba la tokon tiro malesu na den matoto'. Saya menggambarkan sederhana saja bahwa orang yang mati itu, atau kita kalau mati, tidak ada ke mana-mana gentayangan, tidak gentayangan ke mana-mana. Tetapi ibarat orang yang tidur pada malam hari. Mamma' ki ke bongi, denraka apa disa'ding na melambi' sae. Tae' la. Denraka kita tau korrong na sipa'kada. Denraka tau korrong na ma'dangkan. Tidak ada. Tidak ada satu pun yang dirasa, oh, na melambi' ko pale. Karena itu demikianlah kematian, bahwa dia beristirahat dari segala jerih lelah. Dan ketika hari kebangkitan itu datang, semua orang bangun. Dan di situlah perjumpaan. Selamat pagi, Mama. Selamat pagi, anakku. Selamat pagi, Kakak. Selamat pagi, Adik. Dan di situlah hari penghakiman. Bapak Ibu Saudara-saudara, itulah harapan kita. Maimokomi, tapopakeangga' itu apa dio kaleta. Tapakeangga' te katuoan. Dan mari kita senantiasa kuat, sekalipun dalam suasana duka, tetapi syukur kepada Allah. Ada kesempatan bagi segenap keluarga merayakan semua apa yang dinyatakan kepada Tuhan, bahwa terima kasih Tuhan, sekalipun kami kehilangan ibu, sekalipun kami kehilangan nenek, tetapi kami bersyukur kepada Tuhan karena ada kesempatan hidup bersama dengan nenek selama ini. Tuhan yang memberikan kepada kami ibu dan nenek, Tuhan yang mengambil. Tuhan yang memberikan segala apa yang ada pada diri kami, tidak akan pernah menjadi penghalang bagi kami datang kepada Tuhan, tetapi kami justru datang kepada Tuhan dengan membawa dan memuliakan Tuhan dengan apa yang ada. Sekiranya apa yang dinyatakan keluarga di tempat ini menjadi kehidupan dan berkat bagi segenap keluarga masyarakat di tempat ini. Dan kembali, keluarga kembali, tapassambayanganni lan katuoanna sitarru'na. Amin. Mari sejenak dalam suasana teduh merenungkan firman yang telah disampaikannya. Tuhan, terima kasih bahwa sekalipun kami dalam suasana duka, bahwa sekalipun tubuh ini lelah, sekalipun pikiran kami begitu lelah memikirkan banyak hal, tetapi dengan meninggalkan banyak hal dan membangun relasi bersama dengan Tuhan dalam ibadah ini, Engkau menyegarkan hati pikiran kami. Engkau menguatkan kami melalui firman Tuhan, mengajarkan kami menyatakan iman yang berharga di hadapan Tuhan dan sesama. Bahwa semua yang Tuhan berikan kepada kami, kami akan pakai untuk memuliakan Engkau dalam sisa-sisa kehidupan. Karena itu kami bersyukur ketika banyak hal yang Tuhan izinkan kami alami. Semua itu bukan karena kehebatan kami, tapi karena cinta Tuhan. Bahwa melalui orang tua kami ini, kami diberkati oleh Tuhan. Melalui orang tua kami ini telah melahirkan, membesarkan, mendidik. Kami boleh ada sebagaimana hari ini. Karena itu kami menyatakan semua luapan cinta dan kasih sayang kepada-Mu, Tuhan, lewat orang tua kami ini. Biarlah semua yang dinyatakan di tengah-tengah rumah duka ini berkenan kepada Tuhan. Karena kami nyatakan dari dalam pengakuan iman yang sungguh di hadapan Tuhan. Ajar kami, Tuhan. Berikan kami hati yang kuat. Berikan kami iman yang teguh. Supaya hidup ini tidak terhalang oleh berbagai macam hal dalam dunia ini. Tetapi kami seperti Ayub, bahwa mau hidup kami diberkati, mau hidup kami tidak diberkati, iman percaya kami senantiasa teguh. Karena itulah iman yang sesungguhnya. kami layak disebut sebagai anak dan murid Tuhan. Amin. La tasorong tu diona pa'kaboro'na Puang lako kita massola nasang. Ullendu'i Pundi Kasih. Kadanna Puang la mepakilala massola nasang tu nakua, da'ito anna pantan mamengan situru' kamatinurusan penaanna. Da' naturu'i katangmasorokan penaa ba'tu diparuku. Belanna iatu Puang Matua ungkamasei to masorok penaanna mamengan. Moi apa tu rampoiko Puang, kurondongka. Manassa kitiro maleso situru' kapatonganan Puang. Kumua rampokomi lan te allo tangngaki sola nasang. Rampo mepabatta, rampo mepamatoto'. Ondong piraka rampo umpakilalakan sola nasang kumua, iate mintu' apa kiposara' lan te lu ba'ba sitetena inde alukna indo' kipakaboro' sia tu mangka umpakaboro'kan. Mintu'na kipatu'tun lu mati' kalemi Puang. Kumua passakkekanno sola nasang. Kumua denna upa' nakala'i penaammi. Na mendadi rongko' lan te lu ba'ba ma'dusen. Kumua na iate katuoan nakala' penaammi. Susi tau miayu. Na kamengkaolanna tu mati' olo mala'bi'mi. Tu nakua sura' madatunmi kumua, iamo misa' tau bulo lollong belanna umpatoyang kalena dio mai kadake. Kumua na iate katuoanki dibilang malolo dio olomi, dio pentiromi. Susi tau miayu. Kurre sumanga'na kipatu'tun lu mati' olo mala'bi'mi Puang. To kitontongkomi ma'passakke lan te lu ba'ba. Kumua mangka malampo'mo kitikai kiolai sola nasang. Tae' la tau sala. Sangadinna mendadi passakke lako mintu' tau, mendadi passakke lako kami, ondong piraka nakala' penaammi situru' pentiromi. La mendadi allo la kini rampo tongkon sola nasang. Tanda tasikna kumua, sipoba'li tongkon, kisorong lima kosammi Puang. Passangi lan tu rara masussa. Passangi tu allo pa'kaparalluan tu kadangmu. Denno upa' nasilolongan lan te sara' tu passakemi. Kipopake sola nasang. Ma'lingana kuasa Allah lan te katongkonan, o Puang, passakei te katongkonan. Kumua denno upa' mintu'na to lumingka marampa' belanna torro ma'passakke komi lan te mintu' sara'. Apa ianni ma'lioren Puang ma'passakke mintu'na ma'dikki sara'. Tu pantaran sia pa'kolo' ki doi' pambela rampo umpassakkei te mintu' rombongan Bapak Pendeta ian kipatongan kamu ussu'i rampo, kamu undolanni tu kalingkanna, kamu rinting pala' ina rampo marampa' tama te ina. Ono pirakalan te allo totemo Puang. Ba'tu pira-pira te taummi, pesuammi, sa'buran pandita, penatua, diaken, ma'lioren. To mipoparea lan te tondok sa'buran ambe', to mipoparea lan te tondok sa'buran to ma'parenta. Kumua lan pantan-pantan passanan sia okorangki, o Puang, passakke. Napayan lan te lu ba'ba tu pa'kaboro' mangkami, papayan lan kami kumua, patok sia sielle'kan la sipakaboro' belanna Puang tu mangka ungkamasekan. Lan te lu ba'ba, lan te lu ba'ba manusen. Sangammi tu tontong la kipudi, sangammi tu tontong la kisattuanan, sia sangammi tu tontong. Kasipulunganki lan te makaben totemo. Buda tu kiangkaran, buda tu kipapayan. Denno upa' bona mintu'na to. Mendadi kapatangan lako kami. To lan attu totemo, kumua denno upa' iate mintu'na te kiangkaran kipapayan kasiukuran mati kalemi, keangga' dio pintiromi, na mendadi rongko', mendadi kamatotoran. Patoyangi tu ma'rupa-rupa petoba. Tu la ma'din ullombangi te diona alukna te matuangki, kumua nasundun dio pintiromi. Kilumingka nakua, naria kamarampasan. Mitontong duka passakke taummi lan te lu ba'ba mintu' anak ampona inde to matuangki. Denno upa' natorro matoto' sia batta sia rapa sola nasangi, sipakaboro' misa' sola misa', untingayo te diona sara' palumbu'na patarubuna indo' kipakaboro'. Kumua kurre sumanga'. Moi raka kimapa'di, apa kurre sumanga' mati kalemi, iate mipassakkemi, mipasitaranakanni, napapayan mati olo mala'bi'mi, napotuoi taummi lan te tondok, sia kiporongkoi sola nasang, moi raka kilanna adan kamapa'diran. Dipopake lan banua kabusungammi, umpekawai te diona sukaran alukmi, unnangka'i te mintu' pa'kamayan, kumua denno upa', na ullendui pa'kamayan iato, la sabuda-budanna tau mengkatoba', la sabuda-budanna tau ma'patongan, la sabuda-budanna tau untiro maleso tu passakkemi. Ma'sossoran rengnge', memmase mati olo mala'bi'mi, to kumua kamaseikan situru' pa'kaboro'mi, mipa'ri pagarri' tu sola budangki, da' namendadi sakkalangan lako kami sola nasang, tontong untarimai tu passakkemi, tontong untiro maleso tu kama'diorenammi, lan te lu ba'ba kamasussan. Kaboro'mi lako kami sola nasang, ullingke te bongi pa'kaboro'mi. Mitarima sulekan te rampo massambayang mati olo mala'bi'mi. Belanna mintu'na te. Mintu'na te sara' kitingayo, mintu'na katuoanki, mintu'na angan katuoanki. Kisorong kalemu mati olo mala'bi'mi. Bengkan tu sila sanakan dari ite. Siapa itu salah mudangki. Terus kami pagarri' sanganna to kasalan lako kaleki. Sedang menolongkan diri. Sakali nari dipalarakan. Dan arandangkan dia pemulita. Bila nakan pulang di parenta. Siapa pa? Siapa mala'biran? Saya lakukan. Amin. Melo tu tama banua nanii passanda bolong na iatu tama banua pa'maruasan. Belanna iatu iannato iamo ma'katampakanna katuoanna mintu' tolino. Sia melo ke mipalan penai to tuo tu iannato. Amin. Malemokomi umpatarru'i te katuoan situang rannu lako Puang, sia tontong umpakiangga'i dio pentirona Puang te mai mintu' katuoan, ondong piraka bantang lan kapatonganan moi umba susi a'gan urrampoikomi, ammi tarima passakkena. Na Puang marampa masakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang marampa rangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang marampa tiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Lu dio mai kami mintu' pandita lan Klasis Assi Utara sisola proponen, sisola mintu' kombongan lan te Klasis Assi Utara, tu nakkelai badan pekerja klasis kikua ma'pa'dikki' sola nasang belanna kamembokoranna inde indo'ta. Tontongki' situlak lan kapassambayangan den naupa' nalo'bangangki' attu Puang melo, tanii umpalumpunni marampa' te patang rabukna tomatuanta. Na den sule ungkualli lalanta lako tondok mambela, lako tondok tu inan tanei, na tu'tun passakkena sia passambayanganna pangandona mintu' kombongan di Klasis Assi Utara. Den naupa' Iyo, sisola Jemaat Limbong Langi', na kuanna apa proponenda Jemaat Limbong Langi', na kua parampanna salama'ku lako mintu' keluarga belanna tae' na bisa ma'dioren. Saat ini beliau ada dalam pelatihan di Institut Teologi Gereja Toraja dalam rangka menuju pengurapan sebagai pendeta. Demikian, Tuhan memberkati kita semua. Selamat. Iamoto tu kamenomban pa'pakatana lan te mabongi totemo, tu ma'din tipana' tau marampa', napana'ta kombonganna Puang dio mai kombongan Limbong Langi', sisola badan pekerja Klasis Assi Utara, sia yoka kombongan lan mai to' yasaku, kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang, tu diona karapasanta, tatontong sa'wito kumua, iate kamenombanta attu totemo, ma'din lumingka marampa', belanna tontong tu Puang mepassakke sia metundui. Sitarru'na, iamoto kada sang buku duang buku kada dio mai to ma'rapu, dalam hal ini oleh Bapak Simon Ruru Sumari, S.Th. Dengan hormat disilakan. Selamat malam, shalom. Sebelum saya mewakili keluarga untuk menyampaikan ungkapan hati, izinkan saya mengucapkan selamat kepada rombongan Bapak Pendeta Yan Rumbewas, S.Th., bersama ibu, bersama anak, bersama Ibu Penatua Damaris Pare dari gereja kami GKI Jemaat Pniel, ada duduk bersama dengan Bapak Penatua Marta Malisa, Bapak Syamas Daud Pangala, dan saya juga di gereja Kami bersama tiga orang, bersama Bapak Pendeta, Bapak Penatua Simon Sumari. Terima kasih Bapak Pendeta, tiba dengan selamat di kampung kami. Terima kasih, Tuhan memberkati. Mewakili dari kami tujuh bersaudara, bersama dengan 34 cucu dan 15 cicit, menyampaikan ungkapan hati atau ucapan terima kasih. Yang pertama, kepada Bapak Pendeta Martin Dengen, S.Th., bersama dengan barisan majelis gereja dari Jemaat Limbong Langit pada malam hari ini untuk mengambil bagian dalam ibadah pengucapan syukur atas terlaksananya hari ma'mulai dari pagi sampai sore tadi, dirangkaikan dengan ibadah permohonan untuk acara besok dalam penerimaan tamu hari pertama. Terima kasih Bapak Pendeta, Tuhan memberkati. Dan kami keluarga sangat-sangat dikuatkan atas kehadiran beberapa pendeta di malam hari ini. Ada lima pendeta yang hadir dalam ibadah ini. Bapak Pendeta Marpian Dengen yang sudah menyampaikan firman Tuhan. Ibu Pendeta Renzi Murni Pasino, Bapak Pendeta Joni Tondok, S.Th., Ibu Pendeta Rati Tiku, S.Th., Ibu Pendeta Diana, S.Th. Kami berterima kasih kepada Tuhan Yesus atas kehadiran dalam memberikan kekuatan di dalam ibadah pada malam hari ini. Dan mungkin ada beberapa hamba Tuhan dari beberapa gereja yang ada di Lembang Toya Asakung atau dari Lembang Vatulemo. Sekali lagi kami keluarga menyampaikan terima kasih atas kehadiran dalam ibadah pada malam hari ini untuk memberikan penguatan bagi kami. Kedua, ungkapan hati kepada pemerintah. Pada malam hari ini ada duduk bersama dengan kami Bapak Camat Bangkele Kila untuk menghadiri ibadah pada malam hari ini. Terima kasih Bapak Camat, Tuhan memberkati. Saya juga lihat ada Ibu Lembang Toya Saku, terima kasih Ibu Lembang. Dan beberapa dusun yang ada di Lembang Toya Saku dan RT yang bersama-sama kami dalam ibadah ini. Sekali lagi kami keluarga mengucapkan terima kasih atas kehadiran semua. Ucapan hati yang ketiga kami sampaikan kepada orang tua kami yang ada di Lembang Toya Saku dan Lembang Vatulemo, yang dari pagi jam 7 sampai jam 4 sore tadi untuk memandu acara sehubungan dengan mama terkasih kami. Kami tidak bisa membalas jerih payah orang tua kami untuk mensukseskan apa yang kami laksanakan di hari ini. Dan yang keempat, saya lihat untuk ibu-ibu yang menyiapkan makan minum dari pagi sampai malam ini. Tidak berhenti-berhenti. Kami tidak bisa membalas ibu-ibu. Doa kami sekeluarga, kiranya Tuhan memberkati, membalas semua jerih payah ibu-ibu yang ada di Lembang Toyasaku dan Lembang Batu Limbong. Dan yang berikut, saya sangat-sangat berterima kasih kepada anak-anak muda yang ada di Lembang Toyasaku, Lembang Batu Limbong. Tanpa kami perintah dari keluarga, begitu kebersamaan, kekompakan untuk membantu kami luar biasa sekali. Kami tidak bisa membalas bagi anak-anak saya, anak muda. Doa kami keluarga, Tuhan terus memberkati. Itulah kira-kira informasi, ruangan informasi dari kami keluarga. Sekali lagi, semua yang hadir dalam ibadah malam hari ini, kami semua keluarga menyampaikan terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Dan mungkin ruangan informasi bagi kita semua yang hadir pada malam hari ini, dari kami keluarga menyampaikan bahwa besok adalah hari pertama untuk penerimaan tamu. Kami dari Papua, dari Timika, kami disayang pendeta, disayang bupati dan wakil bupati, disayang beberapa dewan. Saya lihat tadi siang sekitar enam orang dewan sudah sampai. Besok akan masuk dalam rombongan. Harapan kami dari keluarga, bagi pemerintah untuk bisa menjaga ketertiban. Dan bagi kita semua masyarakat yang ada di dalam lingkungan Toyasaku, supaya tamu kita boleh senang melihat atas suasana yang kita siapkan. Dan kami keluarga memohon kepada Ibu Lembang yang ada di Toyasaku. Tadi siang saya lihat di depan halaman ini banyak orang yang jualan. Kita tidak larang, tapi mungkin Ibu Lembang bisa besok untuk bisa mencarikan tempat agak jauh dari depan halaman ini. Ya, itu harapan kami dan kepada kita masyarakat semua yang ada di tempat ini. Terakhir, kami mohon kepada jemaat Toyasaku untuk besok pagi bisa datang membuka dalam doa sebelum acara dimulai. Karena kita imani segala sesuatu yang kita laksanakan, kita dasarkan pertama kepada Sang Pencipta kita. Itulah ungkapan hati yang saya sampaikan di malam hari ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Tuhan memberkati kita semua.